need to add more kadeti teams tayo. Alam makita tayo met adumet iti imay from the dagiti kakadwa tayo ti engineering nag-set up da timulong damet kadagiti panag-extricate kada ngente ko na tayo the more tumulong especially in our respective offices because importante DJ nga adda dagiti trained personnel iti kada opisina tapno in kaso nga adda emergency incident adda munan nga responder si Jai. Not hantay nga ororayanen those coming from outside but those coming from the inside kata naka-ready tayo dati extrication equipment tayo iso tinausar nga pang pinang open kadeti trap nga victim Jai uneg it takes some time talaga tahang nakaskarina but we're moving forward itayan tayo no adda dagiti ngamin barbarong equipment nga dagiti battery operated din hanga dagiti gasoline di ngamin ket siyempre ikabit mo dagiti pagandaren kabit mo dagiti fittings na so hopefully priority tayo DJ nga maka-acquire maka-procure dagiti mas moderno nga equipment tayo.